Онно миигин олох булан ылла бэйэтэ. Булан ылла, дьэ бу эн эбиккин диэн оччолорго мин ол айыы уолугар суруйдум эҥин быһыылааҕа. Уонна олох булан ылан баран онтон ыла турбатын күн бүгүҥҥэ үлэтин быспаппыт. Ону мин сөҕөбүн ээ. Итиччэ элбэх үлэлээх киһи, оннооҕор мин бииргэ төрөөбүт эдьиийдэрбэр эрийбэппин холобур. Олох күнүм күн бүтэн хаалбыт буолан күн хайда эрийиэхпиний? Кини буоллаҕына дьэ күнүн аттаран олох хайаан даҕаны эрийэр хонтуруоллуур Хорудахтыыр, улахан элбэх хорудахтаах буолар уонна илдьиттиир ити киһиэхэ маны эт, ол киһиэхэ маны эт иҥин диэн куруук оннук үлэлэтэр. Уонна булланна ол кэлээппин кытта олох букатын миигин өрүү тутан ылан ийэ тылга киллэрбитэ. Аны араадьыйаҕа киниттэн киирдэм дьахтар буоламмын киириэхпиний. Араадьыйаҕа киллэрбитэ. Онно бастаан биһигини туспа маннык биэриилээбитэ. Ульяна Алексеевна Винокурованы Екатерина Петровна Чеховдунааны уонна миигин ыҥыран, уочаратынан хаҥардар гына төрөппүт каналлаах төрүт түһүлгэ диэн ааттаппыта. Мин аатын мин биэрбитим, ол иһин кэнники бэйэбэр илдьэ хаалбытым ааппыт. Онно ол ону кыдьымахтаабыппыт кэннэ анараа икки киһи тоҕо да бэйэлэрэ тохтообуттара биһиги сөннүк диэн тохтообуттара. Онтон мин буоллаҕына онно кыдьыбытым, ону дьэ олох Иккиэн олбу-холбу тахсар этибит, эҥин ону үрдээҕин кини миигин олох күүскэ хонтуруоллуур этэ кыгыбыга олордохпутуна. Онтон биирдэ арай бүтүннүү маннык эттэ бу бэйэҥ туспа бараҕын диэн буолла. Олох киһи кини эттэҕинэ сатаан оҥорбокко буолбакка эттэ да бүттэ толорорго тиийэҕин. Ону бары үлэҕин кытта. Ону толорорбун дьэ мин бэйэм да толоруга син баарын оҥордохпут да. Учууталлар истэн булутар. Онон инньэ гынна онтон буоллаҕына аны биир кэмҥэ буоллаҕына эттэ мин бу олох бу ыраастык хакылыы хаҥарар диэммин олох олоххо кыайан билэрбэтим. Истибэттэр эбит олох көнө уһуктан онон тохтуубун онон эн соҕотоҕун хаалаҕын диэн. Онно эмиэ олох күрээн баккынан бараммын ончу истибэт онно киһини. Мин диэтэр бара баран инни инни халҕаа диэммин этэ хата. Этэ хатаан кэбиһэбин. Олох буолбат тапсымиэнньэ гынна. Олох кыккыраччы аккаастаан, олох бүтүннүү этириэс быһан ити уурайан хаалла. Онон холобура Тамара Ивановна диэнин мин салгыы сылдьар курдук буолар буоллаҕым дии, ол кини таһымыгар буолбатаҕым дэннигэр. Бэйэм атын култуура өттүн кэпсээ диэн кини миэхэ иитии өттүн кэпсээ диэн сорудахтаабыта хараанытта. Мин тыл исписэлииһэ буолбатах буоллаҕым. Оттон дапсыны буоллар мин ити Эмиэ көрдөһө-ааттаһа сатаабытым. Эн бастаан кимнээҕэр бу халаны дуу, дуу бэйэҕэр сыһыараҥҥын, туттаран хаалларан бараҥҥын, этэн тураҥҥын, киһини олордон бараҥҥын бар дии сатаабытым. Ону суох гыммата. Онто ити уолаттарга этэбин ээ, Рустамҥа, Халаҥҥа үстүү үҥүн биэстии мүнүүтэлээх биэриини көрдүүллэр араадьыйалар. Онно биирдии тылынан иҥин маннык киириҥ ээ диибин. Үбүлүөйүн киирэн хаалыҥ уонна улам-улам бэйэҕит хайдыаххыт буоллаҕа ини диибин. Онто ити кыанар иттэ, киириэхтэрэ дии саныыбын. А Тамара Ивановна буоллаҕына, мин кэлэн бараммын ити год Петровичка тугу суруйбутум. Национальная оскуола концепциятын культурологиялыы көрүү диэн. Культурология киирэн бараммын, били эмиэ ол иһин көрдүүбүт кинигэм бүтэр. Туох культурологиялыы көрүү диэни суруйдум. Онно буоллаҕына эмиэ олох ылан үрдүгэр түһэн олох эрэдээксийэлээн бүтүннүү атын көмөлөһөн Туохтаан хуруйан таһаардыбыт Егор Петрович бэчээттээтэ. Ону ирдэммит министерствонан Мария Васильевна Марина Васильевнанан наһаа көмөлөспүттэ. Оскуолаларга ыһан кэбистибит буол босхо. Төһө ким төһөнү туттубута буола тутуннахтара дии. Онно эппитэ кини бу биһиги концепциябыт көмүскэнэригэр, диссертация көмүскэнэригэр бу наада эбит. Бу баар эбитэ буоллар үс атахтаах буолуо этэ диэн. Кини буолла этнопедагогика уонна этнопсихологияҕа тирэнэн хаалан таҕыста, бу культурология тирэниэхтээх эбит. Мин ол иһин билигин ити педагогическай культурология диэн үөрэҕи ситимнээммин оҥоро сылдьабын. Онно иккис үрдүк үөрэх ылылларын курдук гынната кафедрата ылбыт былааннаах олоробут. Онно оҕолорго үөрэтэ сылдьабын. Уонна концепцияны олох биһиги сута сүрэхпит чопчута Санаабыт ырата олох наһаа харыстыыбыт бука бары саха дьоно. Уонна дьэ бу 21 сылга 30 сыла буолуоҕа, ону билиҥҥиттэн бэлэмнэниэхэйин диэн мин бу төгүрүк остуол кыттыылаахтарыгар этэбин, ордук эдэрдэргэ. 25 сылыгар бэлиэтээһиҥҥэ институт үчүгэйдик кыттыбатаҕа, ону мин эрэйбитигэр этэбин. Это баар этибит. Хара күүспүнэн Гаврил Григорьевнан ыыттарбытым мин. Ону ыыппытыҥ эн ити төгүрүк остуолга олордо форуму аһа олох Рустамныын иҥин олордоммун ыыппытын бэйэбит туора таххан биэрбиппит эһиги тутар кэмҥит кэллэ эҥин диэн олох итини ыыттарбыппыт аһа. Ол гынан баран буоллаҕына онно киһи баҕарарын курдук таһымҥа ити кыайан өйөммөтөҕө. Министиэристибэ эҥин олох бүтүннүү ким даҕаны правительство биир да киһи өйөөбөтөхтөрө. Быйыл хайдах конгресс барбытай да оруобуна оннук барбыта. Хата били дьолго ИПКРОларга, саха туночталара курска кэлэ сылдьаллар этэ. Киһи онон баар этэ. Онон киһи элбэх этэ. Ол 35 сылга. Онон оннук буолбатын деп 30 сылыгар биһиги турунан тураммыт мин өссө баҕа санаалаахпын туох диэн нэдиэлэлээхпин били бастакы буолбут конференция курдук онно кыттыбыт дойдулары ыҥыран туран олох ЮНЕСКО таһымыгар таххар гына бу республиканнан Билиҥҥэттэн былааннатан Римма Ивановна эҥин этии быһыытынан киллэрдибит этинэ биһиги тыл сэбиэтигэр иһин. Ону итигирдик үлэлиэххэйин диэн билигин мин бу салайааччылар министерствоҕын баар ырын туһанаммын итини этэбин. Уонна Тамара Ивановна кини маннык дьоҥҥо бу оҕолорго оҕолоругар үөрэппит оҕолоругар мин талааннаах буолан сыһыара кини миэхэ ыарыытын сыһыарбыта тугу диэ Олох онтон ылата маннык кулгаахпын даҕайа сылдьабын, автобуска киириим даҕайабын, ханна сылдьыым даҕайабын, ким хайдах хаҥарар туохха наада билигин. Иһиллии сылдьабын хатта. Иһиллии сылдьабын уонна олох олох көннөрү ханан көмөт. Ол инньэ диибин Тамара Ивановна. Ыарыыны сыһыарбыккын миэхэ диибин. Итинтигэр вирус буоллаҕа дии. Вирус ити. Мин Аннара били ахсааным учууталыттан иҥин эмиэ ылбыт элбэх вирустаахпын бэйэм даҕаны. Өйбөр эбии ол Тамара Ивановна ылламмын үрдээҕин эрэйдэнэбин аһа. Олох тохтообоппун. Билигин даҕаны бэргэн. Саастаамай бэргии быһыылаах хапта. Ити ыарыым бэргии быһыылаах. Онон буллаҕына били дьараастык хахалыы хаҥарых диэн оруол да мен тиэмэн хапта. Онон кини Миигин маннык итибили киһитии иһэһэнэ диэн кинигэбин мин олох бэйэбин күһүлү-күһүлүүбүн дьыала стилигэр көһө-көһөбүн буруйбутум научнай стиль буолуохтаах диэн. Ону буолар бүтүннүү төттөрү оҥотторбута. Эн бэйэҥ хайдах хаҥарарын курдук уруй норуокка уруйар буоллаххына диссертацияҕын мун диэбитэ. Инньэ гынан мин иккистээн уруйбутум. Иккистээн уруйаммын таһаараммын ити кинигэ билигин элбэх тирээһинэн хата тахсыбыта, бичиккэ тахсыбыт буолар. Ити кинигэ билигин бэйэтэ үлэлиир идэ мииттэ ыйыппакка эрэ. Онон итиннэ мин Тамара Ивановна махталлаах. Хайсаарга дьиэбэр кэлэ-кэлэ эттэ. Олох дьөрү хаһа-хаһа ити кинигэни миигин олох оҥотторбута. Бу бэйэм хаҥарар курдукпуна. Уонна була билигин бу бэйэтин кинигэлэрин миигин аахтахха, Дапсы кинигэтин аахтахха, Багдарын Хүрбэ кинигэтин аахтахха, миигин эбэ бэйэбин инньэ дииллэр дьоннор хаҥарарыҥ иһиллэр диэн. Оннук буолуохтаах диэбит этим. Кинигэттэн эн хаҥан иһиллэ олоруохтаах, хаҥарар кинигэни суруйуохтааххын диэн. Дьону мин олох эмиэ били ыарыы курдук ылынан диэккэ ыарыы курдук ылынан аһа. Уонна буола диалектааххын диэн мөҕөр этэ, ону мин киниэхэ бэриммэтэҕим быһырыыга. Диалектааххын диэн диалектаах буолуохтаахпын диэн билэбин. Аһа олох онуктаах буолуохтаахпын диэн онон мин онноор араадьыйаҕа хаҥарабын. Хаҥарабын араадьыйаҕа дии. Платон Алексеевич эҥин хайыы этэ били истэр этэ диэн. Оннук. Онон буола бу биһиги сахабыт култууратыгар Биир олох тарбахха баттанар киһи биһиги ийэ тыллар хаамай олох былаахпыт уонна мин маннык этиилээхпин өссө бу институт маннык гыныахайын биһи кинини тыыннааҕына улахан аакка суолга түһэриэхэйин ити билигин баар ааттара буолар да киһи айылҕа Ону оннук буолуохтаах. Кини дьиҥнээхтик улахан оҥорбут киһи. Саха тылын туһугар, саха култууратын туһугар, саха дьонун туһугар Уонна ити көрдүгүт дии хайдахтаах курдук киэҥ эйгэлээҕий кини эттэ. Кини поэтическай дууһалаах, кини музыканы бүтүннүү өйдүүр, кини киһи хайдаҕын олох курдаттыыр, иҥгиэн курдук көрөр. Уонна олох фанат. Фанат атын тылы киһи сахалыы итиннэ туох диэн фанат диэн булаар этээр фанат Онон мин бу дьэ бу кинигэҕэ олох махтанабын. Аны Мантайбын ол Маматтан кэлэрбэр били таһаҕаһым барыта фоттээн кэлэн бараммын бу Борис Николаевичтан булан ыламмын кини подпистаах илдьэр бу Мантайбын куруук туттабын. Уонна эмиэ кинигэни били марайдыыр идэлээх эти ньыма критическое чтение диэн критический критическое мышление диэн кини ону баһылаабыт киһи. Олох критическое мышление киниэни олох кристалл Улахан учуонайдар бары оннуктар. Аттан олох Ана кинигэтэ эмиэ барыта оннук. Дьиҥнээхтик олох итинник үлэлиир киһи кини. Чэ уоннаттан кини тугунан дьарыктанарын, кини тугу үлэлиирин ити олорон эмэ санаабытым да хороон көтүттүм быһыылаах. Ити билик уопсайынан киһи быһыытынан, учуутал быһыытынан мин киниэхэ холобур олох үөрэммэтэх киһи буоллаҕым диэн. Ол гынан баран 2001-тэн диэтэх иһин балачча буоллаҕа дии. Ол хаҥалар быраактаахпын дии саныыбын. 2001-тэн. Дьиҥэр була бу кинигэлэрин тахсыаҕыттан, радиоҕа хаҥарыаҕыттан концепция буолуоҕуттан, концепция буолуоҕуттан олох тута кини аатыттан олох биһиэхэ көстөн ылыс гына түстэҕэ дии. Онон ити кырдьык биһи концепцияны хаһан олохтонуоҕуттан күн бүгүҥҥэ дылы итини улус гынан программа оҥостон үйэбитин оттон оҥоһуга булах. Дьонон дьэ ыччаттар эдэрдэр эһиги концепция диэн тугуй диэни эһиги итини эмиэ туппатаххытына олох саата бэрт буолуоҕа. Эһи манан тутуохтаахпыт Эһи манан эмиэ үөрдүөхтээххит. Сэмахта. Анаев битигэр туох диэн 30 сыла буолар буолла киринчиги концепция ону 30 сыла 30 сыла онно бэлэмнэнэн эһиил олорун эйиэхэ группа фалспытыгар илээхпин эһиил хаас кулун тутар бүтүн хаана бекөлүкү инне били барбат. Саас кол концепция сыһыаннаах итиннэ ис хоһоонунан болту биэрэр уонна тугун чэ өрө тутар диэн идиэйэлэрин ис хоһоонун өрө тутар научнай өттүнэн, араас өттүнэн доктор конференцията тэрийэхтээх диye. Ону оллаанаттан ол министерство хата сыһыаннаһын билбэппин. Олор барыйан хаана үс былааска нуттаҕа министерство баардаан үөһэттэн тоқтадылар этэ. Билигин баар билигин былаас инникини чөтүөлүүрбүт. Оттон баары туту утары буо. Оттон буоллаан бу ааспыт сырыга буол тоҕой бибиэс олааппыт буолбатаҕын этэбин. Общественнай дьиҥэ билетээбитэ аас. Оннуттан Чулатова министри зампреды кытта кэпсэппитим. Мин вахтен күһүн буоллаҕына правительство таһымынан, былаас таһымынан общественно официальный барыктаах. Онон үлэһэн дьоннук ким буолбута. Онтон үөһэ тахханнар ол үс былаас салайааччылар таххан эппитэр. Эти ол түгө бүтүр шуду политиканскынан директор Концепция политиканство диэн этэр диэн директорлар оны өрө тутар диэн вообще народ үтүөтэ буолбут государственная политика буолбут бастакы президент бигэргэппит бигэргэппит Хокуҥҥа киирбит ураахха киирбит концепцияны түннүгэтэр диэн вообще бу кэтэргэ бүкүнэ Ону 30 сылга итиннэ биһи сүрүн күүскэ билитиэх тустаахпыт, онно общественность быһыытынан дьайыы ирдэбил өрөбүл үөскэтиэхпит, үөскэтиэх баар буолуоҕа, онно кыттыахпыт даҕаны баар дьоннор. Онно оллаан оттон министерстволарга эмиэ туһаайыы буолуон сөп, ити итиниэххэ сөп, Ольга Васильевна, вот туохха диэн киринчи BBC. Түйүбү сылга маны оҥорор буоллаххытына онно кыттыһар эмиэ суох спонсордуом эмиэлээхтик. Онтон буоллаҕына ол тугар буоллаҕына конференция онно уонна араас күстэри эмиэ республикаан школа кыттан сөп. Уонна общественность Эти концепция 30 сылыгар мин бэҕэһээ ТВЦ-га наһаа үчүгэй.